Uyku kalitesi, sağlıklı bir yaşamın da temelini oluşturur. Bedenimiz uyku sırasında kendini yeniler. Özellikle nörolojik hastalıkları olan kişilerin uykularının deliksiz olması, ertesi gün hastalık belirtilerini daha az hissetmelerine neden olmaktadır. Uykuya dalmada güçlük yaşama, çok geç saatlere kadar uyuyamama ya da uykudan çok sık uyanmak, tıp literatüründe insomnia yani uykusuzluk olarak adlandırılmaktadır ve bu bir hastalıktır. Uykuyla ilgili problemlerin içinde en fazla görülen rahatsızlıksa uyku apnesidir. Bu videoda uyku apnesi nedir, kişilerde ne gibi sıkıntılara neden olur, uyku apnesinin belirtileri nelerdir gibi soruların cevaplarına bakacağız. Uyku sırasında çok kısa bir süre nefes almanın durması uyku apnesi olarak ifade edilir. Solunumun en az 5 ile 6 saniye arasında duruyor olması teşhis için en önemli kriterdir. Peki uykuda solunum neden durur? Üst solunum yollarımızın açık olmasını sağlayan kas yapısının gevşemesiyle, nefes alma sisteminin tıkanmasıyla uyku sırasında solunum durabilir. Bu durum yaş ve cinsiyet ayrımı yapmadan herkeste görülebilir. Solunum yolunda yaşanan tıkanma nedeniyle uyku sırasında kişi nefes alamaz. Bir süre sonra nefes alınamadığı için beyin uyarıcı sinyaller verir ve nefes alma mücadelesi verilir. Sonuç olarak 10 saniyeliğine duran solunum tekrar çalışır. İşte bu durumu yaşayan kişilerde görülen uyku apnesi belirtileri. En tipik belirtisi horlamadır. Şöyle ki, uykusunda solunumu duran kişi nefes alabilmek için öyle çok çaba gösterir ki, bu efor neticesinde çok şiddetli bir horlama sesi çıkarır. Bu horlamanın şiddeti yanındaki kişiyi rahatsız edecek boyuttadır. Çoğu zaman aynı odada bulunan kişilerin dışında diğer odalarda bulunan kişiler bile horlama sesinden rahatsızlık duyarlar. Doktorların tanı koymasını kolaylaştıran bir diğer belirti ise kişinin uyku sırasında nefesinin durduğunu yanında bulunan kişinin görmesidir. Bu belirtiye tanıklı uyku apnesi belirtisi denir. Bir başka belirti ise gündüz çok fazla uyku halinin olması ve çok sık şekerleme yapmaktır. Gündüz çok sık uyumanın nedeni ise gece uykusunda defalarca solunum durmasıdır. Gece uykusunun kaliteli bir şekilde olmaması gün boyu yorgun ve halsiz olmaya neden olur. Gün içinde hiç beklenmedik yerlerde kişi istemsizce uyku haline geçebilmektedir. Peki uyku apnesi hangi sorunlara neden olur? Gece uykusunun kalitesiz olması nedeniyle ertesi gün ihtiyaç duyulan enerjiden mahrum kalınır. Aşırı yorgunluk hissedilir. Herhangi bir konuya konsantre olunamaz. Algılama sorunu yaşanır. Mutsuzluk, isteksizlik, sebepsiz asabiyet hali gibi durumlar çok sık yaşanır. Uygunsuz yerlerde uyuklama yaşanır. Bu durum çalışma ve eğitim hayatını olumsuz yönde etkiler. En tehlikeli durumsa araç kullanırken uyuklamaktır. Uyku apnesi sorunu yaşayan kişilerin geçirdikleri trafik kazalarının en önemli nedeni trafikte uyumalarıdır. Sabah saatlerinde başlayan ve en az öğle saatlerine kadar süren şiddetli baş ağrısı görülür. Gece uykusunda yorgun düşen kişinin cinsel hayatı da sekteye uğrar. Peki uyku apnesinden nasıl kurtulacağız? İşte size çözüm önerileri. Kilo verin. Uyku apnesinin en büyük sebebi fazla kilo. Kilo alımı horlamayı artırıyor ve bir süre sonra uykuda nefes kesilmesine yol açıyor. Fazla kiloyla horlama ve uyku apnesi arasında çok ciddi bir ilişki var. O nedenle ilk olarak eğer fazla kilonuz varsa spor ve doğru beslenmeyle kilo vermelisiniz. Burun ve boğazınızı kontrol ettirin. Burun ve boğazda tıkanıklık yapan sebepler, burun kıkırdak eğriliği, burun etleri büyüklüğü, burun polipleri, iri bademcik ve geniz eti varsa bunların mutlaka düzeltilmesi, tedavi edilmesi gerekiyor. Küçük cerrahilerle solunum yolunu açmak hem sağlık açısından hem de uyku kalitesi açısından büyük fayda sağlıyor. Yorgun yatağa girmeyin. O gün aşırı yoğun bir gün geçirmişseniz ve çok yorgunsanız yatağa o halde gitmeyin. Çünkü yorgunluk nedeniyle kaslar fazla gevşiyor ve bütün gece horlamaya neden olabiliyor. Bu nedenle eğer çok yorgunsanız uyku öncesinde yarım saat ya da 1 saat kadar koltuğunuzda oturun, dinlenin. Sonra uyumaya çalışın. Alkol tüketmeyin. Alkol kullanımı horlamayı tetikliyor. Özellikle uyku saatine yakın midede alkol olmaması gerekiyor. Alkol tüm kasları gevşettiği için horlamaya neden oluyor. Özellikle geç saatte alkol almak sorunu çok daha artırıyor. Gece geç vakitte yemek yemeyin. Uyku ve vücut sağlığı için uykuyla yemek arasında 4-5 saat olması gerekiyor. Geç saatte yemek yemek uyku apnesi ve horlamayı tetiklediği için gece yatmadan önce hemen yemek yemekten kaçının. Yastığınız ve yatağınız sağlıklı olsun. Kendinize uygun yastık seçmenizde fayda var. Sırt üstü yattığınızda horlama oluyorsa mutlaka yan yatma alışkanlığını kazanın. Bu alışkanlığı edinme sürecinde pijamanızın sırt kısmına tenis topu dikebilirsiniz. Zira çok eski ve çok işe yarayan bir yöntem.